Nyob zoo yom, kuv yuav los qhia nej txog siv lub pa lib los yog tias lub tshuaj spa ua kom yus dawb yom. Nws siv yooj yim xwb, nws muaj peb qhab toos ua ke. Qhab toos thib ib yog koj mus da dej ces scrub yom, qhab toos thib ob yog spa, qhab toos thib peb yog siv lub lotion. Kuv yuav los qhia muab nej pleev ua ke yom. Ces peb mus saib ua ke. Tshaj plaws koj muab xoos thib ib yom, lub loj hnab loj tshaj plaws ntawd coj los nchuav rau hauv lub tais, nchuav rau hauv lub tais tas, ces koj mam li muab hnab thib ob thiab hnab thib peb coj los nchuav ua ke, koj mam li muab nws coj los sib tov sib tov kom nws nyob tau ua ke yom. Tom qab thaum nyob tau ua ke tag koj mam li muab coj los phoj los yog coj los pleev rau koj tus kheej cia nyob li 15 nas this. Tiam sis no ib lub pas tas kuv xub qhia nej ua ntej yom, lub ntawd hu tias no scrub los yog tias no txhuam koj cov kauv tawm kom tag yom. Ces lub ntawd koj yuav mus da dej ua ntej, koj muab cov ntawd coj los txhuam kauv tag koj mam los poo peb hnab no ua ke. Thaum koj poo peb hnab no ua ke tag koj muab nws no tov los yog tias muab nws qhua ua ke kom nws sib qhaub yom. Thaum sib qhaub tag lawm ces koj cov nqaij ntub ntub uas pas tas koj mus da dej ntawd los koj mam li muab coj los tso rau koj lub ceg yom. Ob lub no yog ob lub kuv nyuam qhuav hais dhau los hais tias ib lub yog no lotion ho ib lub yog lub txhuam kauv tawm kom tas yom. Ces muab nws coj los kauv kauv no qhua los yog ua kom nws sib nkag kom tag, koj mam li muab coj los tso rau koj lub tus kheej, pleev tes pleev taw, pleev no ib ce los tau nyob ntawm qhov koj toob kas kom nws dawb xwb yom. Ib hnab no yog tias koj xav ua kom koj dawb sai sai koj siv ib hnab kiag xwb los tau. Ho yog tias koj xav tias no koj xav siv ua ob zaug los koj ua ob zaug los yeej tau ib yam nkaus, tiam sis yog yuav kom dawb sai ces siv ib hnab ib zaug xwb yom. Ntawm no yuav los mus tha txog ntawm sab ceg ua ntej ces mam li los mus txog ntawm ob sab tes los tau. Nyob ntawm koj seb no koj tus kheej xav tias koj xav tha no lub ceg ua ntej pom los yog tias sab tes ua ntej mam mus rau ko taw los tau tsis ua cas yom. Ib pliag tom qab thaum peb phoj 15 nas this dhau mus kuv yuav los thaij rau nej saib ib zaug ntxiv hais tias no thaum tawm los nws yuav zoo li cas, nws dawb npaum li cas thiab nws zoo npaum li cas ntxiv. Maj mam tha, maj mam tha kom nws qhaub koj cov phiv du lug thiab kom nws nyob nrog koj ob sab tes ob sab ko taw kom ntev ntev nws thiaj li tsis no pawv koj sab no tes taw nws thiaj li dawb xwm yeem yom. Ib kooj no yog 650 xwb, tiam sis qhov no kuv los qhia rau nej saib ua ke xwb, kuv tsis tau xav coj los muag. Kuv siv, kuv yog ib tug neeg dub tawv, kuv nyuam qhuav siv yog ob kooj xwb yom. Nws ua rau kuv ob sab ceg thiab ob sab tes dawb tshaj, kuv nyiam kuv ob sab tes taw tshaj. Tom qab uas thaum no koj pleev thiab koj xab pas no tag koj muab lub lotion yom, lub lotion coj los no pleev koj ib ce thiab pleev koj tej tes tej taw raws li qhov koj toob kas yom. Nws yuav ua rau koj pom uas koj lub cev thiab koj sab tes taw dawb ntau tshaj qhov qub tuaj, ua rau koj nyiam koj tus kheej heev li. Muaj ntau ntau vim tom qab thaum nej pom thaum uas no xab pas tag yom ces sab tes sab ko taw nws yuav dawb li no. Yog yeej yooj yim xwb, koj tsuas siv 15 nas this xwb ces yeej ua koj dawb tau lawm. Ces qhov no yog pa li yom, cov tshuaj no muaj o yos tab sis nam qhau txam pas thiaj Kaus Lim na. Kuv yuav los qhia rau nej li no xwb, muaj lwm zaus peb mam sib ntsib dua yom.